Таханлерчу дийнахь селхана томар хӀора дийнахь гуш бу. Хьо охьахиъна, хьо къамел дан волавеллачу стаганна хууш кӀад ца хуьлу. Вай, хьуна хӀумма а ма ца хаьа, ахь хӀунда Ӏама ца до? Ахь ла хӀунда ца доху? Хьоьга Ӏамадар-м дуьйцуш дац, охьахиъна деша дезахь дика ду, дог ца доху хьан. Вай, ла хӀунда ца доху ахь хьайн Делан хьакъ? Ширк хӀун ду хӀунда ца хьожу? Керстаналла хӀун ду хӀунда ца хьожу? Суна-м ца хаьара. Вай, хьуна муха хаьа, таханлерчу дийнахь санна атта да а дац, хӀара урхалла мел дукха ду? ТӀе пӀелг таӀийна, охьахиъна, ладоьгӀчхьана ваьлла ма ву хьо. Ахь хӀунда ла ца доху, хьайн АллахӀах лаьцна ахь ла хӀунда ца доху? Тафсире ахь ла хӀунда ца доху? Хьадисе ахь ла хӀунда ца доху? Суна ца хаьа бохуш Ӏаш, хан ма ю хьуна яй эцу зӀене чу а ваьлла, кхечу хӀумашка хьежа, кхечу хӀумашка ладегӀа. Волавелла лела, сакъоьруш волавелла лела, эрна хан яй, воьлуш Ӏа, и хан ма ю хьан. Хьайн Дела вовза хӀора дийнахь ах сахьт а дац хьан, 20 минот яц хьан. Ткъа Дала дуьххьара даийтина долу суратан чохь дуьххьарлера дош муьлург ду хьажа, اقرأ ду хьуна. Деша, Ӏамаде. باسم ربك, хьайн Делан цӀарца, аьлчи хьайн Дела вовза. الذي خلق, хьо кхоьллина волу. Хьо кхоьллина волу хьайн Дела вовза, ма хила жехӀал. Хьо ша волчу схьавогӀур волуш ма ву, ша хьоьгара барт хоттур бу. Амма суна ца хиира бохуш, ахь юха цигахь дуьйцун долу хӀума дуй, хьуна цунах бала пайда хир бац хьуна, ма боху Дала. Дуьххьара доьссина долу суратан чохь дуьххьарлера даше хьажа, Ӏамаде боху. Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху? Дин чуьра араволуш долу къиношах къа муьлург ду боху цхьаъ? Шен дин Ӏама ца дар. Шен Делан хьакъ ца довзар. И ду уггара даккхийчу къинойх къа, дин чуьра араволуш долу. Цундела Дала боху: اقرأ وربك الأكرم. Деша, Ӏамаде хьайн Дела вовза, ширк довза и ца дархьама, тавхьид довза и леладархьама. وربك الأكرم, хьан Дела ву хьуна, ша хьуна делла долу ниӀматашах мах хьа а ца боьхуш, комаьрша. Дуьххьара доьссина долу Къуръанан чохь, сурат чохь дуьххьарлера дош муьлург ду хьажа. اقرأ ду. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара доьссина долу дош اقرأ ду. Дуьххьара Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг اقرأ ду, деша. Аьлчи, вовза хьайн Дела, Ӏамаде хьайн Делан хьакъ, мичахь ширк хуьлу, мичахь керстаналла хуьлу, суна ца хаар, суна ца довзар, барах кӀелара вер вац хьо, боху Дала. Ӏамаде, боху Дала. Хаьа шен хьакъ, довза шен хьакъ, маца керстаналла хуьлу, маца ширкалла хуьлу, хӀун хьанал ду, хӀун хьарам ду, наха хӀун леладо, цхьа хӀума да а до, йохкар эцал лела а йой, дам динера ас, нийса динера. ХӀа, дале хьалха хьажа, боху Дала. اقرأ. Аьлчи, айхьа и хӀума дале хьажа, мегаш ду, дац? Мегаш ду, дац, тӀаккха де и хӀума. Да, дай я ца хоьттуш, дале хатта иза хӀума. Ӏилма Ӏамадан боху кхузахь, Ӏеламстаг боху дац. Хьайн Делан хьакъ довза боху ду иза. Хьайн Дела цхьаъ вар довза. ХӀун дича ширк хуьлу и ца дархьама? АллахӀ цхьаъ муха ван веза, и цхьаъ веш цу тӀехь чекхвалархьама? Хьоьга Ӏеламстаг хила ца боху. Хьоьга хӀоранга Ӏеламстаг хила охьахаа ца боху, хӀан-хӀа. Хьоьга Къуръан дагахь Ӏамадай хьафиз хила ца боху, хӀан-хӀа. Хьоьга бохург اقرأ, хьайн Делан хьакъ довза. И дӀадалархьама хьайна ницкъ ма бо. Ширк довза, и ца дархьама. Керстаналла довза, и ца дархьама. Тавхьид довза, цу тӀехь чекхвалархьама. ХӀунда аьлча декъала хилархьама хьо эхарт дийнахь.